Hi guys! So, niabot na akong pink Maya card. And karon ato siyang i-open. Nabre. For stands of all things pink. And the collaboration of Blackpink. Ay, kagwapa sa akong card. Huwag ka pretty. Uy. Pretty kay siya guys. Naka username. So, kini siya kay collaboration ni siya sa Blackpink. Kay mag-concert sila karong November 28 to 29. Di man na to kaya mo ato dito. So, card na lang. Card na lang sa. Card pa atong ma-afford guys. Gi-order na ko siya kadturang October 30, then naabot siya kay November 11. Kini guys, ka-limited rin siya og na-extend siya hangtod karon pili pang maka-order. Pero yung promo sa concert dili na avail. How much is the bill? Oh,